vakatuloaloa tu na dela ni vanua o Caumatalevu. Ra mai uto dua kina na veika bula, na wasawasa, na vanua, kei ira era lewena, me ra vakaraitaka na nodra lolosi kei na rarawa. Ni sa mai lala o Bolatagane, na nodra itikotiko na Tui Macuata, Ratu Aisea Cavunailoa Katonivere. Sa maqusa na vanua ena kena vakarautaki na koro vakaturaga o Naduri. Sa tokari na kena isulu ni vanua. Sa rogo malua na tagi ni vanua me tukuna ni sa cuva na bilo e Caumatalevu. E tabu dredre ni rogo na domo ni tagi. Ni ra sa vakarogoya na tagi ni vanua ena domo i levu, na vuvale vanua o Nawaivuvu. Ena soqo bibi ni nodra dau talaci na turaga, eda dau vakabibitaka na kawa iTaukei na noda isulu vakavanua. E vakatautaki ena kena itutu kei na kena itavi, e luvati kina na isulu ni cakacaka vakamatanitu se lotu ni sa kaci na vanua. E vakadinadinataki ni sa dabe nei na vanua ena kena vakatatabu. Sa sauvi na itikotiko e Valelevu, ni ra sa qarava na nodra itavi na liga ni wau ena yavusa o Raviravi. Sa kuvu na kena buka. Sa sota na vuvale vanua ena qaravi ni soqo ni veitalaci e veivuketaki na kena ogaoga ka tau na lewa me sa vakatatabu na vanua. Lewa ni veibulu, sota vakarogo tiko, e lewa ga qai na mata. Dua na uni tei mai veibulu o Vunivesi. Tatei na marama tau e Sasa. Vunivesi a lako mai vei, o Vunivesi a lako mai Caumatalevu. Caumatalevu a sucu a qai o Vunivesi me qai lai tei me dua matavanua. Ena vuna au solia ina vei dratou, me dou mai vola vei dou. Ratou a qarava na itavi kei na caramaki na sautabu, lai vakacavari ena maroroi ni yagodra na turaga na vuvale vanua mai Vunivesi e Sasa, Macuata. Ena itukuni kei Macuata, ni lala na itikotiko vakaturaga e Bolatagane, era na dau vauca na marama e tolodra na ibe makawa eso. E vakatokai ena kena vosa na vakacaca. Laurai ni ratou se maroroya toka na lewe ni yavusa o Vunivesi na ivakarau oqo. Sa dau bibi ena noda bula vakaitaukei na kena curumi na matanikatuba eda semati kina. E sega ni da dau tiko vulagi ena veikoro vakaviti. E matalia na itukutuku kei Caumatalevu ni tiko na nodra matanikatuba na matavanua ena loma ni yasana. Ni basika na yavusa Davetalevu e Mali ina loma ni koro mai Naduri, era na lai cava taucoko ena Waivuvu. Ia, ni basika na matavanua mai Wailevu, na turaga Tui Wailevu e Labasa, era na cava ena matanikatuba e Vuya, oka kina e vica vata tale na tikina ena loma ni yasana o Macuata. Ni cuva na bilo ni vanua e Caumatalevu, ena yadrava vakatawa tiko na itutu vakaturaga na iTaukei na Mara. Me yacova na gauna sa donu ka matata kina me ra vakadeitaka tale vakavanua e dua me ra veisosomitaki ina itutu ni veiliutaki vaka-Tui Macuata. Na kena ibalebale ga na wekaqu, me vakaraitaka vakadodonu vei iko, o iratou a sau turaga. E turu a yaco lewa. Sa oti oqo e 12 na yabaki na nodra cabeta na itutu vakatui Macuata o Ratu Aisea Katonivere. Era veiliutaki voli mai kina ena yabaki 2001 me yacova na nodra mai bale ena ika19 ni siga ni vula o Evereli 2013. Era a veiqaravi vakamatanitu me 28 na yabaki. Ra cabeta na itutu vakarokotui ena loma ni tabacakacaka iTaukei. Ra kerea na nodra vakacegu ena itutu oqo ni sa wawa na vanua ena itutu ni veivakataudeitaki mera sa Tui Macuata. A curumi tale ga na mataivalu ni noda vanua ka ra yacova sara na itutu vakaturaga ni valu. E totoka na italanoa ni nodra bula na turaga Tui Macuata ni ra dau ni veiqaravi, ra curuma na kena dredre ena loma ni rua na yabaki ena tu vakavanua ena koro. Ni bera ni ra sasaga lesu ena veiqaravi vakavuli cakacaka ena matabose ni veika vakaitaukei se cadet ena gauna oya, ra vakanamata sara ina rawati ni matanivola ena univesiti. Qo da vakacerecerea e dua na vale levu i Caumaalevu. Vakaimami na lewe ni vanua i Macua. Me sa vakacerecerei ga nodra bula na uraga bale na Ui Macua. E dua na veiliuai cecere. Dua na veiliuai lagilagi ina nodra gauna. Na veiqaravi vakavanua e dua na tiki bibi ni soqo vakaitaukei ka dau vakayatuyatutaki kina na gaunisala se dra ni veiwekani. Dau kena ilutua na yalo loku me cabori yani kina na iyau kei na magiti. Era tu na kena gusu ni vosa. E curuma na kena dra ni semati kei na nodra itavi vakavanua. Dau momona ka tau matau na vosa ni tubetube me coqa na utu ni soqo vakavanua eda donumaka. Ena dau rogo tale ga kina na vosa ni nodra tataunaki na katikati se kawa bula ni vanua, na veitataunaki vakavuvale, na maroroi ni veiyagani ka masuti na Kalou bula me sobuta na vuvale na kena vakacegu. Ba mai lili ko a olooloa, tou tele ni vanua vakauraga. Olooloa e salamaka na veibuca ka cabeyaka na veitalana. E yaco waki kina kena veioka i ua. E yaco waki kina oka na vanua dru veiyala kina. Uraga Ui Macua kei na uraga Ui Veli. Dina ni a lili oka olooloa. Ia e laki a au oka uca. O koya mani uca au tu ga na nona tele ni vanua uraga Ui Wele, ka makani ko Wele. A e vu me a vavala. Ena vuku ni rogorogo ka lako voli ake, na tu ga yaca. Ka kacivaki e loma ni macawa. E a volivoli ake kina yacadra. A odra i ubuubu a kula lai uraga. A Ui Wele vu ke a ba tabe o i mata. Na veiwekani kei Bau e bibi sara. E laurai votu oqo ena nodra yaco yani na turaga lailai mai Mataiwelagi kei rau na gone mai Naisogolaca. E ivakadei ni veiwekani makawa era a bukia na qase me tudei ka vakavoui e veigauna kece sara. E tasereki na isema ni vanua o Uluitoga mai Dreketi ena veitaqomaki i Valelevu ena dua na gauna. Na kena ivakadei na yavu ni vale o Vavalagi ena loma ni koro o Naduri. E yavu ni vanua o Caumaalevu. Ena yavu cecere ni veiluau. O ni ivi bola ga. E namaki ka waraki ena soqo vakavanua na ilakolako ni vanua era vasu kina na turaga Tui Macuata. Ena nodra itikotiko na turaga na Tui Bua e Cakaunitabua, vaka kina ena loma ni vuvale Koroalau o na turaga Tui Kubulau. Oi mami aba. Vauragi na vanua. Manua, Waivuvu, Wavuya, Saravia kei na Makare, Dagavi, Adragevi cake kei na yavu cecere kei na yavu levu, a iko Bolagani. O me iko iko na uraga o Malua. Sirovi a yavu levu me laki kidavaki ka vakayadraki a kena veimaa ni bure era sa awani, era rokovi, era dokai, era kacivi oka na kedra ikacivi. Na nodra suena na bogi kei na siga, nodra iavi ni veivakamenemenei, ni veivakacerecerei, ni vakasasameni. Kina iko iko Bolagani, o me iko iko na uraga o Malua. E macala vei kemudou ka macala vei ga vei keitou me a vakaoki a kila va ni vagauna ka au coga. Iko a siga ni dredre, iko a siga ni agi. Iko a siga ni marau, iko a siga ni rarawa. Iko a siga ni oca, iko a siga ni vakacegu. Iko a siga ni eiei, iko a siga ni musuki. Ia iko a siga ni sucu, iko vei ga siga ni mai. Ia kacivi kina kena siga. Ia qarava kena iavi. Ia mosia kena mosi ni yagani vei yagani vakaveiwekani. Ia veima'anaki ena kena ma'a ni veiwekani ka maka ni veivakadavuiaki. Ni yavavala o Bawabua e dubu a ua i Dave'adrua. Kere a dubu ko Vuya. Ai vakarai ma'aki ma'a mai vanua. Ni sa cavu i kelekele a waqa rogovoka. Ni kena vakaleleci a yagodra, e au kei Bolaaga na gone uraga Mocoa. Sivu ni gasaule. Maqai ni iko wale, iko i Nasaru. Sa ra vakasosolo vei ira odra uraga ni veiucu ni va'u. Au sa mai ia ki Cauma'alevu. Au lai vei'alani ena io ni rogo ni domo ni lali. Ni balesi se asuvi me ke au vaka kena vosa vei ke e duga bani kacu i cake. Qai dau cabe a vuna. Cabe qai lai vakayagoyago rea kina bana e asuvi se balesi. Qai bula levu kina duga coke vou me omana vei ira i osooso. Io kea ka e dau yaluma'aki, druma'i ni oba a vuna, baleta ni ka o kea oda vakanuinui kei na oda vakabau'a. A qai dau mai dani kea ua me lala didi olo mada na a qai a na rere na riko kei na nui qawaqawa. Ia, kia vakavinavinaka vakalevu ni kia bula ena duga vuravura. E kaya ko kena okay, sa rau i kia vakarega o na loloma. Ka o kena leva wane. Era na leva ko ira leva, era na iko ko ira iko. Ia sa iko me kia qarava ga kena avi nuidei na duga siga na yacu vira ga vei. Tou a vakaitavi na vanua o Wasavulu. Na nodra itikotiko na Tui Labasa ena kena kau vakavanua na yagodra ina loma ni koro vakaturaga o Naduri. E laurai votu na nodra veikauwaitaki na turaga Tui Macuata ena irairai ni vakarokoroko ena yakavi ni Vakaraubuka. Ra dabe ena vakanomodi na lewe ni vanua ena tauni e Labasa. Mai na vanua sa veiwaraki o ira na turaga me ra kidavaka na ilakolako ena iotioti ni gauna. Dina, muduo. Muduo. Na vale, na vale. That is the grace of God. Na mate na ibulibuli ni Kalou, kaya na iVolatabu. A buli ga o mate me veivakamatei. O mate a buli vakamatei. Ke ka kece ga e buli, dua na siga na mate kina. Era na tamata, na kau, na ika, na manumanu. Ka kece ga e buli, dua na siga na mate kina. Kaya na iVolatabu, na iotioti ni ka vakamatei o mate. The last thing to be condemned is death. Sa mate ga o mate, sa qai vo ga o koya na Kalou ka bula mai na mate. Ni qaravi oti na lotu ni veitalatala, sa mua na ilakolako i Nasautabu, na vanua era sa wawa mai kina na marama iTaukei Sasa kei na nodra vuvale vanua. Oqo ena nodratou sa tu vakarau me qaravi na itavi ni kena maroroi na yagodra. Ni maroroi oti na yagodra, sa tau e ra na iwawa colati galugalu ena siga kei na bogi. Sa galu na tagi ni vanua. Era sa cibi ka bole na bati ena nodra veivakadeitaki ni ra na dau sauvaka tiko ga e veigauna na itikotiko vakaturaga e Caumatalevu. Varau! Sa mai cava yavi, varau! Cola muiwau, cola! Rabelo, rabelo! Ye, ye, ye! Rabelo, rabelo! Ye, ye, ye! Vuaga Lairau! Ye, ye, ye! Vuasobu Lairau! Ye, ye, ye! Vatina yavi kau sa cegu le! Io, io! Sa galu na rorogo ni lali ni vanua. Sa lutu na kena iwau. Sa boko na kena buka. Sa suka na vanua ina vanua, na lotu ina lotu, na matanitu ina matanitu. E kacivi ira taucoko mai o Caumatalevu me ra mai duavata ena nodra talaci na Tui Macuata.